Duit, Bang. Duit. Ini dong duit. Yang paling masuk. Tuh, 2, 3. Iya. Lahiran beranak. Mukanya jangan orangnya mukanya. Beranak. Mau nyari Ino. Itu gitu. Tak gitu baik kemarin jalan mau kamu bareng. Dia apa sih? Dorong. Iya, paling masuk. Tuh, 2, 3. Iya. Lahiran beranak. Semua.